À l'est, les juniors restaurent la grandeur. Ils conquièrent des terres avec vigueur. Le code est gravé, en grec il est né. L'empire byzantin veut tout restaurer. Sainte-Sophie se dresse, un trésor de foi. Constantinople brille sous la loi de Dieu, son roi. Byzance à l'est, Charlemagne à l'ouest. Deux empires chrétiens, deux puissances en quête. Un héritage romain, une fois imposé. Mais les tensions montent, les alliances sont brisées. À l'ouest, Charlemagne, roi des Francs sacrés. En lissant, l'empire romain renaît. Et que la chapelle devient capitale. L'écriture caroline uniformise le monde féodal. Des comtés, des évêques, l'ordre est fixé. Unici Dominis, il veille à tout contrôler. Byzance à l'est, Charlemagne à l'ouest. Deux empires chrétiens, deux puissances en quête. Un héritage romain, une fois imposé. Mais les tensions montent, les alliances sont brisées. L'un est le Basileus, l'élu de Dieu. L'autre est sacré, empereur sous les cieux. Les chapelles et basiliques naissent de leurs mains. Évangéliser les païens, c'est leur destin. Mais en 154, tout bascule enfin. Le schisme divise deux églises sont leur chemin. Byzance à l'est, Charlemagne à l'ouest. Deux empires chrétiens, deux puissances en quête. Un héritage romain, une fois imposé. Mais les tensions montent, les alliances sont brisées. Le sac de Constantinople, en 1004, par les croisés, brise à jamais leurs accords. L'Orient est orthodoxe, l'Occident catholique. La chrétienté se sépare, le monde s'érige. Des empires puissants, héritiers du passé. Et l'histoire en décide, ils vont se fragmenter. Byzance à l'est, Charlemagne à l'ouest. Deux empires chrétiens, deux puissances en quête. Un héritage romain, une fois imposé. Mais les tensions montent, les alliances sont brisées. Byzance à l'est, Charlemagne à l'ouest. Deux empires chrétiens, deux puissances en quête. Un héritage romain, une fois imposé. Mais les tensions montent, les alliances sont brisées.